As estrelas suenian os ibons, mar de primaveras, d'aguas y de flors. Suenan campanetas a nación ninón, zaga d'un cometa, reyes y pastors. Arde, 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 tronca de Nadal, escuita, viella, canta y prencipia a temblar. Arde, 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 repica o bastón, panderos y guitarras, gaita y fabirol. Arde, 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 tronca de Nadal, si femos chundarata, o gallo cantará. Bolismas y chebras dibuixan os monts, a nieu baixa lenta enta os carrerons. Diz que a luna queda fa un despiello a o sol, luz d'a buena nueva, nueit de paz y amor. Arde, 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 tronca de Nadal, escuito a viella canta y prencipia a temblar. Arde, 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 repica o bastón, panderos y guitarras, gaita y fabirol. Arde, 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 tronca de Nadal, si femos chundarata, o gallo cantará. Arde, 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 tronca de Nadal, si femos chundarata, o gallo cantará. Esta noche no solo estamos escuchando los deseos de todos los aragoneses, también estamos recibiendo regalos en el escenario. Pido un fuerte aplauso de nuevo para este grupo folclórico que habitualmente, Susana, no interpreta villancicos y hoy nos han querido regalar este. Gracias de verdad, fantástico. Enhorabuena. Y vamos a seguir con otra tradición de la tronca de Nadal, pero más deliciosa todavía, porque la tradición dice que si la golpeamos con fuerza... ¿Cómo? Así, muy fuerte. Venga, ahí. Nos devuelve chocolate.